Witajcie wszyscy. Dziśki je bardzo wielkie święto, Wielkanoc. Toż z kuli tego ja wam chciała życzyć wiela radości i też wiela nadziei bez cołki rok. No i z kuli tego, że je ta Wielkanoc, to Jorze chciała właśnie dziśki trochę łoty nadziei wam powiedzieć. Patrzcie, rozstami. Co to takiego je nadzieja? No, każdy wie, nie? Tak mniej więcej wie. I no, jako przyjdzie wam tak powiedzieć swoimi słowami, no to tak trochę gorzej, nie? No to idzie. No ale ja se tak myślę, że taką najprostsza definicja to będzie coś takiego, że jak my się spodziewamy, że to, co nam się ma wydarzyć, to będzie dobre, to je nadzieja. Albo też jako się coś wydarzyło już złego i my se myślimy, że to się skończy, że to się jako rozwiąże, że zaś będzie dobrze. To też je nadzieja. No cóż, jak się domyślacie, te psychologowie, co to wszystko badają, to taką nadzieję se też zbadali, popisali o tym roztomajte książki. No i muszę wam powiedzieć, że tak my trochę mamy z tą nadzieją taki problem, bo my tak nie do końca wiemy, czy to jest tak bardziej emocją, czy to jest coś takiego, co o czym my myślimy, czy taki, jak to go dają, konstrukt myślowy. No ale jest jedna taka rzecz, kero wszyscy psychologowie się z tym zgodzają, a to jest to, że taka nadzieja to jest fest ważna w naszym życiu i ona nam fest pomogła. A czemu tak jest, to ja wam zaraz powiem. Pierwsza rzecz. Taka nadzieja to jest coś, co jest powiązane z optymizmem i ona sprawia, rozumieli, że nam się chce roztumajte rzeczy robić. No bo patrzcie, na przykład, jak Jorzech piekła ciasto na święta, nie? No to Jorzech miała taką richtig nadzieję, że te ciasto to pójdzie zjeść. No bo jakobych takiej nadziei nie miała, to aby bych się za to nie zabierała, nie? No bo ja by tak siadła i powiedziała, no na co mam się za to zabierać, jak i tak z tego nic nie będzie, nie? No ale z kisz tego, że my mamy nadzieję, że coś się nam uda, no to nam się chce ta coś robić. I to jest blank ważna rzecz. I jest jeszcze druga rzecz, że jako coś złego nam się wydarzy, a my mamy nadzieję, to jako to go dają psychologowie, my sobie poradzimy lepiej adaptować do trudnej sytuacji. A o co się to rozchodzi? No patrzcie, jako się wydarzy coś złego, nie? No na przykład, nie wiem, jesteście chorzy, albo tam stracicie robota, albo co. No i wy macie nadzieję, to sobie myślicie tak. Ja, no teraz to jest trudno, no ale to będzie dobrze, to się zaś skończy, ja znajdę ta robota, albo zaś wyzdrowieja, no i będzie lepiej, nie? No i jak w to tak myśli, to mu się inaczej zupełnie żyje. A jak zaś ktoś ma coś takiego, że nie ma nic nadziei, tylko tak siedzi, mówi, ja koniec, już teraz to ino będzie źle, blank źle i już tak do końca będzie ino tak, bez cołki czas. No toż to jest, rozumieni, bardzo niebezpieczne myślenie. No i to jest ino krok od takiego myślenia, co by mieć depresja, a to już jest fest poważna sprawa. A jeszcze muszę wam powiedzieć, oprócz tych dwóch rzeczy, jeszcze psychologowie o jednej gadają niekerzy i oni gadają, co nadzieja to jest takie coś, co ono nie dotyczy tylko tego, co my tu na ziemi mamy, nie? I co sobie tam wyobrażamy, że chcemy, co by nam się zrobiło, albo nie. I no, że to ma taki wymiar, by my powiedzieli, duchowy. Taki, co się rozciąga na takie rzeczy, jakoby wieczność, nie? No, na przykład, jak to jest chrześcijaninem, nie? I chrześcijanie wierzą, że Chrystus zmartwychwstał, to oni mają nadzieję, że z tego, że On zmartwychwstał, to oni też zmartwychwstaną i będą żyli w niebie, nie? No, albo zaś jakoś inną religię, no to ona ma jako tam inną nadzieję troszkę, ale one wszystkie dotykają tego kawałka, tego takiego, by my powiedzieli, duchowego, nie? No toż ja tam o tym za długo nie będę z wami rozprawiać, bo ja nie ani żaden ksiądz, ani żadna osoba duchowna, nie? Ale ja, że wam chciała powiedzieć, że jako psychologowie o tej nadziei piszą i gadają, to o takich rzeczach też myślą i gadają.
No tuż tela chwila o tej nadziei, co żech ja chciała powiedzieć. I cóż, życzę wam jeszcze raz, co byście mieli wiele nadziei, bo ta nadzieja to je fest ważno. I cóż, miłego świętowania. Czymcie się. Pyrsk.